Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Καλησπέρα, είμαι ο Ηρακλής. Γεια σου. Ακούτε με. Το mic για κάποιο λόγο δεν δείχνει. Τσάμε. Αν ακούετε ή όχι. Αυτό γράψτε μου λίγο στο chat. Πέτε μου αν είμαι... Αν η φωνή μου σας αρέσει εδώ πέρα. Γεια σου γκάνγκ. Γεια σου Τάσαρε. Γεια σου Ανδρέα μου. Γεια σου Νικόλα. Δεν είσαστε έτοιμοι σήμερα όμως. Σήμερα έχει πάρτι. Σήμερα έχει πάρτι. Gaming πάρτι. Εξίας ανοίξω το chat όμως. Εντάξει, τώρα το άνοιξα και θα παίξει λογικά σε λίγο αυτό το πιθατάκι. Τι κάνουμε, πώς είμαστε, γράψτε να δούμε. Που το 1 στο 10. Πόσο έτοιμοι είσαστε. Που το 1 στο 10. Οπ. Πήγαινε. Φέρτε μου τον Doom. Δάμε μέσα μου. Ενώ θέλω να τον Doom. Τώρα Παναγιά μου θέλω να τον Doom. Μια χαρά. Μπράβο. Για τον ήχο μου να λύσω. Ξέρετε πως είμαστε. Πάμε λίγο. Έλα Ανδρέα. Κουπάρα τα εγώ παίζω σήμερα. I like my coffee on the dark side. Και έπαιξαμε πράσινους φωτισμούς σήμερα της Xbox. Να το γυρίσω σε κότσινο τώρα μόλις ζούμε ασάσι. Καλησπέρα! Λάσαρος! Πούσε ρε! Πούσε ρε! Ξέναν λεπτόν. Όσοι βάλουν story, πιάνουν και re-story. Έτσι. Όσοι εγκολώνουν να βάλουν story με τον καφέν τους που θωρούσαν τον το live stream. Όσοι εγκολώνουν. Πρώτη φορά να κάτσω τον direct τους. Τον direct τους. Ο Ανδρέας Εντζίνος. Τον direct τους ρε, τους άλλους ρε. Στην άλλη μερκάνη. Είμαστε ποδά, είμαστε PlayStation πίσω, φαντάζομαι. Φίλα, δεν είσαι Doom. Πιο πιθανόν να μην έκανα το live σήμερα. Να ξέρεις. Άτσε και το άλλο, το Clair Obscur. Να μου πει, ναι. Φαίνεται ενδιαφέρον. Απατέ. Άρα και σε μείνε μου την μαλακία για τραγούδι μες στο νου μου. Δεν μπορώ τώρα. Απατέ. Σκοτώ.
Λοιπόν, Developer Direct Xbox. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζουν, σήμερα θα δούμε πρώτα απ' όλα το story trailer του Assassin's Creed Shadows μαζί με gameplay που φαίνεται ενδιαφέρον το παιχνίδι που πάει. Έχασε με, η ιστορία είναι, έχασε με, εκέρδισε με, ξανάχασε με και τώρα μας είδαμε ξακερδίσει. Ωραία, απλά είναι έτυχε ποτέ μου να έχω Xbox, αν και είχα αρκετά games τους που θέλω να παίξω, σκέφτομαι να χτυπήσω έναν Xbox. Τι ήταν να πω. Ούτε εγώ είχα Xbox ποτέ. Απλά εγώ λόγος που είμαι Xbox fan πλέον και ασχολούμαι επειδή έχω Game Pass στο PC. Ναι. Και επειδή τούτος είναι ο σκοπός του καναγιού τέλος πάντων να ασχολείται με το πράγμα. Shameless Plug, το επόμενο Σάββατο έχει ωραίο επεισόδιο στο Scene and Chill. Καθόλου Shameless Plug, δάμε θέλω free plugs. Λοιπόν, όσοι με αγαπάτε, θέλω να κάνετε ένα δευτερόλεπτο break, να πατήσετε δάμε, θεωρείτε το πράγμα, τούτο. Εντάξει, είπα στη οθόνη. Αλλά να πάτε σε το κανάλι δάμε, να κάνετε ένα subscribe και να έρθετε πίσω. Εντάξει, ενώ να είμαστε φίλοι. Να βοηθούμε ένα στο άλλο, αγάπη. Το chat φαίνεται πολλά massive στη TV, όντως. Άρα πιστεύεις αξίζει να χαμηλωθεί λίγο. Εντάξει, αν το θωρείς τώρα σε 40, εντάξει ρε μπρο, ποιος που είναι σε 40, εντάξει. Εντάξει, ενώ σου... Να δω όμως τι μπορώ να κάνω, περιμένει. Edit. Text... Όχι, πού είναι το size, το σκάμω το size. Αχα. Έτσι, πιο καλό. Ενώ το αφήκω για μένα, γιατί και εγώ που για μένα το θωρώ. Τα είχα πάω στο Streamlabs το θωρώ. Don't you want me like I want you, baby. Για μου το ρε μάλακες. Στείλα σου, να μου πες. Να τον. Εντάξει, και εμένα έτσι φαίνεται. Εντάξει, να το μην... Δάμε. Μεταξύ των δύο. Legend. Τι όπως το κάνεις τώρα, μπλε. Take under com. Δάμε είμαστε νομίζω. Δάμε είμαστε. Που λέτε ναι, TN Films, κάνετε subscribe. Πολλά ωραία βίντεο περί movies και όχι μόνο. Και ίσως να έχει λόγον κι άλλο. Πού σε ρε μπρο, καλησπέρες. Σόκρας in the house κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι. The man, the myth, the legend. The boy who peed in the wind. Subscribe done. Andreas, legend. Είδες τάσο, είδες, τον gang. Εν και είναι τυχαίο δάμε. Εν και είμαστε... Έχει εμπίτιες από κάτι της επόμενης εβδομάδας. Μα στο YouTube ρε, δεν μου βάλες ρε. Τρέλε. Τι γίνεται, Σοκράς μου, φίλε μου. Είμαστε καλά ρε εσύ. Δεν μου κάνεις. Πώς είσαι. Το πιάσε. Ο Ανδρέας λέγεται μαλάκα. Εγώ δεν τυχαία που σας τα λάλλω. Η Ubisoft είναι να το βγάλει το τρέλερ, ο ξέρω με είναι βριώσει ρε, τους πώς πουλού το μισό ρε. Όπως την πόμπα την παίξουμενη. Άτε γε μου.
αξίνει η ώρα 5 που ευκαινεί ο τρέλερ, ναι. Ubisoft. Πάνε στο Twitter γιατί ξέρετε ότι τσάμε, πολύ την κόλαση. Ότι ευκαινεί να ευκαινεί. Απατέ, γαμώ το έμεινε μου στο Νούριμπορ. Έχω το πρόβλημα να ξέρετε. Άμα να ακούσω κάτι σε ήχο, τα είχα μπορώ να το άλλο όλη την μέρα. Τώρα després 37 ώρες θα λέω απατέ, συνέχεια. Συνέχεια. Ενώ θα μπει σε μια φάση των BTS. Ναι, να αναφέρω ότι την επόμενη Παρασκευή δεν χάνεται το live stream. Τα είχα λάω σας το με αγάπη. Σας παρακαλώ. Αν μπορείτε και έχετε την ώρα, ελάτε. Και να δείτε στα socials γιατί. Ελπίζω να σας αρέσει βασικά. Μπορεί να I'm over my head. Αλλά δεν νομίζω. Μπορώ να σου πω γιατί. Θεωρώ εγώ ότι θα έχει ενδιαφέρον. Τέλος πάντων. Αυτά από Δευτέρες. Λοιπόν, ναι, σήμερα η Xbox θα δείξει, εντάξει, South of Midnight. Εντάξει, πέραν της πλάκας τώρα, Xbox και μαγείες. Τα ναι, Doom the Dark Ages, obviously, ενωμένοι λόγους που θεωρούμε. Όμως και τα άλλα games που να δείξουν είναι ενδιαφέρον. Το South of Midnight φαίνεται ενδιαφέρον. Το Clair Obscur Expedition 33 φαίνεται ενδιαφέρον. Φαίνεται πολλά ενδιαφέρον για μένα. Τώρα όμως που το αλλούμε θέλω να δω ποιον είναι το South of Midnight. Να κάνουμε λίγο έτσι hype train. Να δούμε λίγο τι θα δούμε. Λοιπόν, το South of Midnight είναι τούτο. Ναι, πρέπει να βάλω headphones όμως. Περίμενε. Έτσι, για μένα η μουσικού χαλαρή. You mean to tell me your mama never told you stories about critters and weavers? Oh, you're lucky I come along. What? Τούτο είναι το South of Midnight που είδαμε. Πέρα πάρω στο gameplay να δείτε. Έχει μια ωραία αισθητική. Εντάξει, γραφικά ενδιαφέρον. Αλλά έχει μια ωραία αισθητική. Γίνον το. Αν είδατε το Spider-Man, το Multiverse, μάνα γιατί ξέρω, Into the Spider-Verse, που είναι γίνον το movement. Θυμίζει λίγο γίνο. Και εν τούτο δάμε. Εντάξει, combat interesting, αλλά εκείνο που μου άρεσε εμένα είναι το πώς κινείται. Αλλά θυμώ, τούτο δάμε τώρα έχει κάποιον είδος traversal που φαίνεται interesting. Μια αγελάδα ντιάμε. What the fuck. Μαλάκες δέτε, έχει μια αγελάδα δάμε. Τι είναι τούτο. Έχει μια αγελάδα ντιάμε. Τέλος πάντων. Το είναι το South of Midnight, αλλά για να καταλάβετε γιατί θα δούμε το show. Εντάξει. Είσαστε έτοιμοι τώρα. Εντάξει, είστε έτοιμοι. Τρελά hype για τον game. Τρελά. Μόνο του.
Κι αν είναι ασπίδα. Σύρτη, ναι. Καλά, και είναι καλά. Για το πράγμα είμαστε τώρα σήμερα. Είναι το χάος. Αν να σίγα την γλώρια της πελάς, σπίδες, ανοιχτά αέρια, μετίβαλ, μεξ μεγάλα, μουσικές. Είπες είναι ο Master Chief. Όχι, είναι ο Master Chief. Αλλά pretty close μοιάζει τον μπορώ. Να σου ακούω. Λίγο σαν που θα έχουμε μη κόρτον. Αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Κάτι να κουτσίσουν. Και το άλλο παιχνίδι που να δούμε εν τούτο. Που το παιχνίδι φαίνεται πολλά όμορφο. Θα σας πω ψέματα. Τα είχα εμέναν τραβάμε. Είναι κάπως turn-based action game. Διάγαλια Final Fantasy vibes. Τα είχαμε τα τέρατα με τους φωτεινούς κόσμους. Αλλά θέλω να δείτε λίγο το... δάμε. Θεωρείτε ανοιχτοί κόσμοι, αλλά όταν έχει battle, ας πούμε, μπαίνει σε έναν turn-based action. Εντάξει, να τα δούμε σε πιο αναλυτική από αυτήν. Αλλά εν 5 η ώρα και ίσως έχουμε trailer του Assassin's Creed. Όχι, αρχίδια. Όχι, παίζει. Πάρε, περίμενε. Περίμενε. Αχα. Τώρα που είπες για Final Fantasy το 16, τεστάρες το. Ναι, έπαιξα το Final Fantasy 16. Άρεσε μου πάρα πολλά. Θεωρώ ήταν μια καλή... ένα sidetrack που τα Final Fantasy. Πέρα μιλούμε για το 16 είναι το τελευταίο, είναι σωστά που θυμάμαι. Τρελά battles και scaling. Τρελά. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. Τούτον είναι να το φύγω για τώρα, για να δούμε το trailer. Assassin's Creed Shadows story trailer. It's hard to remember. Blood. Breathe deeply. Tell me about your nightmare. Πάντως, νιώθω ότι εστιάζει η ιστορία πολλά πας τούτην. Παρά πας τον άλλο. Ποιος? This blade cannot be taken. What? Now's the time. These people don't care about us. Blood for blood. This land will soon be unified by my Either. vision. Is that tyranny? I ride with you. My whole life, I have been caught on a wind, blown across the world. I see potential in this man. The black soldier is not one of us. Send him back to wherever he belongs. Και άρα οι δυο ιστορίες είναι να... He may become a legend, or he may die. Duel me? Damn. No.
Tools belong in the old world. This is the way forward. Ωπα ρε. Πολεμούν μεταξύ τους. The blade. It is you. You are a part of something bigger than this war. Πάντως είδαμε Templar Sign, Things ναι. are connected. We have all seen darkness. Some have been that darkness. Ναι, όντως έχει Japanese Because you cinematography believe in style. my cause, Ναι, we να have come ασχήμουν together, despite it all, το στυλάκι του. to bring change, to bring light. Justice is fortune the shadows. 20 του Μάρτη. Αν δεν έχει delay. Πώς θα σε γάμισε έτσι ρε Ubisoft. Πώς θα σε γάμισε έτσι Ubisoft ρε. Και λοιπόν, πρώτες εντυπώσεις για το Assassin's Creed Shadows trailer. Αρέσκει μου το vibe, φαίνεται ότι έχει χαρακτήρες, ιστορία, μπλοκή, κατάσταση, κουβέντα. Αλλά ακόμα δεν ξέρουμε πώς να παίζει το παιχνίδι. Που είναι on the point. Εντάξει. Είναι Sony exclusive, στο οποίο παίζω live αποκλειστικά το νέο Assassin's Creed Shadows. Τι, πού το ήφερνε τόσο, γιατί, ποιος είσαι εσύ. Assassin's Creed Shadows early gameplay. Το λοιπόν, έχει gameplays με διάφορα. Θέλω να βρω έναν όμως που δεν έχει κομμεντάρια, γίνεται. Έχει. Assassin's Creed Shadows gameplay. Όχι. Όχι, το είπα. For daimyo and warrior alike. We judge ourselves on how we fulfill our obligations. If you did not believe this, Λοιπόν, να το παίρνω μπροστά από εκεί να δούμε αν έχει κάτι. Τι ώρα είναι τώρα? 5, εντάξει έχουμε. Καλησπέρα, τι κάνουμε? Γεια σου Νίνο μου. Είμαστε καλά φίλε εσύ. Φωτσάζει με λίγο η Ubisoft για να είμαι ειλικρινής, επειδή τελευταία είναι λίγο κάπως χαγιά και πιστεύω είναι το last chance τους. Ναι, ξεκάθαρα. Είναι το παιχνίδι που είναι να τους δώσει τον αέρα που χρειάζονται για να συνεχίσουν και να σώσουν την κατάσταση, ή που να τους πάρει... Άκου, στον πάτο δεν θα πας. Ο λόγος που το λέω είναι επειδή έχουν IPs πολλά δυνατά. Μπορεί για τα επόμενα, ας πούμε δεν πάει καλά το Assassin's Creed Shadows, μπορεί στα επόμενα χρόνια να με δούμε παιχνίδια της, να έχει πολλές αλλαγές, ξέρω εγώ, αλλά eventually, στην πάροδο του χρόνου, να βγει ξανά ψηλά. Γίνεται. Έχει Assassin's Creed, έχει Far Cry, έχει Prince of Persia, δυνατά πράγματα. Αλλά φεύγω, καλή συνέχεια. Νίνο μου, ευχαριστώ. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Thanks για τα comments σου. Αλλά όντως είναι η τελευταία τους ευκαιρία. Τα πρέπει να το ζήσουν ή να το κάνουν σωστά. Το λοιπόν, τούτα δαμε που είναι πιο cinematic της ιστορίας, δεν θα εστιάσω, γιατί είπα σας, πόσο λάθος να πάει η ιστορία. Επίσης, ο λόγος που παίζω με Assassin's Creed πλέον, τουλάχιστον εγώ, είναι για να δω ιστορία με Assassins, για να παίξω έναν καλό stealth game. Ειδικά ρε φίλε γίνεται να ευκάλαν το πρώτο τρέλ για το Shadows και φάση με τα άλογα αν το είδες. Κάρεις το premiere trailer. Να λαγκάρεις. Όχι θυμούμαι. I walk my own path. Θα με έχει choices. Διαφέρον. Αχα, δάμε είμαστε. We've got a sync point. Όπα. So, considering we've got the Μιλάω hollow point. appropriate character, let's see if we can go up there and sync up. Να προσπαθήσω να δω αν σαν το βλέπουμε τούτο. Okay. Of course, we got some of these fancy handy-dandy tools that makes traversing Πολλά ενδιαφέρον, absolutely actually. incredible with her. Oh my god.
Okay, so I think we gotta go all the way. Καλά ρε, τούτοι που παίζουν live τώρα, πώς γίνεται να παίζουν live? Get up there. Wow. This is my first official Assassin's Creed Shadows synchronization. Look at the landscape. Wow. No commentary. Μάλιστα. Well, ain't that just beautiful? We can start actually observing for different points of Ήβρα interest, έναν που εν έχει locations commentary. that Ώστε ένα λεπτό να might το help βάλω. us with our Εντάξει, εγώ τον του Hollow να το δω γιατί είναι φίλος μου καλός. Ενώ θωρώ το συχνά, όχι, είναι actually φίλος μου, obviously. Πού σκατά είναι το Nat. I understand Lord Hideyoshi owes much of his success in Shigoku to you. And much more Α, είδα το besides. γύρω. Φίλε, People να δείξει. exaggerate, and greatly at that. But we are not here to talk about me. There is an impending attack on Lord Hideyoshi's allies. Οπα, νομίζω ότι καυκάζα. Να δούμε λίγο combat. Εντάξει, μια ώρα είναι πολύ να κάτσουν να μεν ούλον το βίντεο, να πάω στα σημεία που... Δάμε κάτω αριστερά φαίνεται να έχουμε heal, να έχουμε κάποια άλλα abilities. Το να δω φαίνεται έτσι. Και τούτα, δάμε χωνείτε τούτο. Τούτα δάμε αν τα θωρείτε. Πρέπει να σαν, ξέρω να πατάς R2 τρίγωνο και κάνει ένα move. Κάπως έτσι. Και να τα φύγω έτσι. Και ενδιαφέρον. Strengthens my body and mind. The group of Keep. Lord Kanbei, a handful of guards are dead. Commander Tokubei is nowhere to be. Αχα. Εγώ να ξέρετε με την τυπίσσα μου να παίξω τον game. Ξεκάθαρα. Στο full. Darkside, thank you για το follow μπρος στο TikTok. Τα χατούτι είναι assassin. Ο άλλος... είναι ένας assassin ρε μαλάκι. Να πάεις ρε παρέα. Switch characters. Play stealth or fight. Play stealth μόνο. Το inventory δάμε. Έχουμε τον απάρον. Ξέρω δεν αλλάξας είναι apparently. Damage TPS όμως. Άιστα. Τα objectives που είναι τούτα που είδαμε και στο... Αν είδατε το βίντεο προχτές. Τα αναλύουμε. Boards, μάλιστα. Scout module. Απατέ. Αχα, τούτα είναι τα skills. Katana, Kusurigawa, Tanto, που είναι λογικά techniques τούτα. Shinobi, Assassin. Οκ. Αρέσκει μου το UI πάντως. Guys, μας ναούμε έναν να που γράφει ρε. Unleash 9 strikes on a single enemy. Wow. Πάμε στο gameplay όμως. Αρέσκει μου το sprint. Μαλάκες τόσο να παίξει το game. surprised to see a castle guard can afford this. Επίσης, άνετα θα μπει. Ακόμα βγάλουν Assassin's Creed. Σωστός. Πολύ καλή παρατήρηση. Όντως. Ναι, ακόμα βγάλουν Assassin's Creed. Για το trailer που σου λέω, είναι το World Trailer, να μου πεις είναι κάτι το πάω, λάθος πήγαινε, αλλά πάλι.
Ναι, σίγουρα, νομίζω είναι και ο λόγος που φάει delay. Αν πάνε να πω, κάτι να πω για τον τη φάση. Αν είναι ξεκάθαρα τον game να παιχτεί στα Ιαπωνέζικα και στα Αγγλικά. Να σου... Θωρώ Ιαπωνέζα να είναι κάπως why is this? Τι εννοεί why is this? Μαλάκες ο παίχτης τους είναι αχρήστος ρε μαλά. Άρεσκε μου είναι brutal το combat και accurate και φακά. Φάμε πολύ hit πάντως ακόμα είναι είναι released. Ναι ρε μαλάκα. Λόγω των delays, αλλά να σου πω κάτι. Τούτοι που κάνουν παράπονα για τα delays είναι λίγο ανώριμοι κάτι να άποψη μου. Γιατί έναν delay σημαίνει ότι το παιχνίδι είναι να έρθει στα σέρκα σου, τα 80 ευρώ που να οκείς, πιο έτοιμο. Μια λογική. Η άλλη λογική λέει ότι είναι αγχωτικό το ότι κάνουν delays γιατί κάτι πάει με τον game. Εγώ προσωπικά θέλω να είμαι αισιόδοξος και πιστεύω ότι τον delay είναι και για καλό λόγο, όμως υπήρχαν και cases που τον delay δεν έφερε τίποτε. Τα άλλαξε τίποτε. So might as well να μου το δει στον game πριν 2 μήνες. Αλλά τώρα όλα. Γι' αυτό που έφαγε το hate από ό,τι κατάλαβα. Ναι, τον delay που έφαγε συμφωνώ μαζί σου βάσταν delay. Ναι, δεύτερον delay. Αλλάξαν τους devs τους, κατά μέσα του game αλλάξαν και τον game, οι devs είναι... Όντως αλλάξαν οι devs, σε σίγουρος για το... Ξέρω ότι είναι αλλαγές η Ubisoft μέσα, με devs. Αλλά αλλάξαν όλοι οι devs, δεν ξέρω. Τάχα, οι άνθρωποι που δουλεύουν μπορεί, ο director μπορεί να ισχύει, δεν ξέρω. Δεν ξέρω να παίρνει τα κακό όμως. Μπορεί να το σάσει τον game. Τάχα, μπορεί να το έκαμε πιο καλό. Αλλά, ναι, σίγουρα είναι κολακευτικό να αλλάσεις τον director σου μες στη μέση του. Ο τρόπος που άνοιξε την πόρτα, άρεσε μου. Αλλάξαν οι developers. Yikes. He has likely started gambling again, based on how... Ναι. It's worth a shot. Για να δούμε. Takube has yet to resurface. Πάντως μπορώ να πω ότι αρέσκει μου το sprint. Είναι το πιο γλύωρο sprint. Αχα, τέτοια σαϊνόπι. Για ένα speed στο παιχνίδι, πολλά ωραία. Άλλαξε. Ο τύπος μ' άρεσκε να πάω στο προηγούμενο βίντεο. Alright, welcome back guys. Τον να βρω έναν σημείο, αξιοσημείωτο. Εδώ είμαστε. Ελπίζω να μην είναι μητσίνο στο Mirage. Ναι, που είναι το επόμενο μεγάλο Assassin's Creed. Η ιστορία του νομίζω είναι να γύρω στις 40 ώρες. Όσοι επέξαν το Valhalla ξέρουν ότι το μέγεθος του Valhalla είναι ηλίθιο. Τα είχα κουράσει το παιχνίδι. Ήταν 100 ώρες ξέρω. Και ενδιαφέρον το combat. Αρέσκει μου το μαύρο άσπρο που κάνει. Επίσης, εντάξει, φαίνεται ότι έχει πολλά στοιχεία από το Ghost of Tsushima, αλλά είναι καλό τούτο. Το Mirage ναι, ήταν περίπου 15 ώρες. Αλλά τούτον είναι 30 και ώρες το story, συν το exploration, DLCs που να έχει. Μπορώ να κολυμπήσει. Θέλω να δω parkour εγώ όμως. Εντάξει, loot.
Είδα σε μπρόιντα what happened. Α, έχει equal vision, μάλιστα. Το Valhalla έπαιξα το καμιά ώρα, απλά χάλασε με το πολύ microtransaction που έβαλαν ή το άλλο που πρέπει να πληρώσεις κάτι για να πιάσεις παραπάνω. Εντάξει, εκείνα όμως ήταν optional ρε, και τι φάση με τον Ninja Samurai Assassin, πώς το επαντρέψαν. Τι εννοείς. Εννοείς που κολλούν οι Assassins στην των καιρών. Επειδή εντάξει ο Ninja είναι... Η άλλη λέξη για Ninja είναι Assassin, ξέρω. Ενώ σου το ίδιο... Είσαι Ninja, πετάσαι σε καμίσιν της Nunchucks. Ninja Stars. Τώρα πως κολλάμε το lore, no idea. Επίσης ναι, το Valhalla ήταν optional τα XP, και πρέπει να το κάνεις. Εντάξει, κακός που ήταν στο game, αλλά... Επίδα πάνω του ρε και μετά. Άτε ρε πίδα ρε και κάμε τον assassinate ρε. Μαλάκες. Ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον τον grapple. Μάλιστα. So use LT to observe your surroundings, highlight loots, objective information, etc. Can we assassinate this guy? So you can also grab enemies as well right before assassinating them. Μπορείς να κάνεις grab, όντως είναι πολλά ενδιαφέρον. Alright, so this is what we can investigate right here. You can also turn off, of course, the little lamps, extinguish the light. Θέλω να δω αν όντως τούν τα σβήνω τα φώτα, σπάζω τις λάμπες. Αν παίζουν όντως ρόλο. Αν δεν είναι τζάμε μόνο για να τζάμε. Το Pro είναι πολύ ενδιαφέρον. Λογικά να προσφέρει έτσι έναν... Τι, πώς... Πώς το story ρε μαλάκα. Τους διάκρισες του αυτού του. Μπράβο μου. Έλα δά ρε. Πάμε πας στη κέλε. Πως την είδαν περίεργο. Ναι, πολλά περίεργο. Εντάξει, οπ, ένα λεπτό να λένε το map δάμε. So right now we've got the next follow-up quest, which is part of this bigger quest, and once we finish this one, we'll all go into a more of a linear sort of story plot, if you will. It says, question to Kube's wife, Suzu. It says she's in Harima, which is this area right here, and she's in western Himeji. So she's got to be... That's so cool. Ναι, ναι, θέλω parkour. So she's got to be so... That's so cool. Πολλά cool τα moves της ρε μαλάκα. Τα είχα νιώθω ότι έχει καλά στοιχεία, απλά ούλοι μας τώρα κάπως μπορώ να πω το map είναι πιο ωραίο έτσι πάντως, είναι κάτι διαφορετικό, για σας έσκριτ. Ναι, ισχύει. Όντως διά μια φρεσκάδα. Oh, we found it. That was quick. All right, so this dude's definitely an enemy. Ωραίο το Eagles Vision. Don't worry, we're going to be using Έτσι σωστό, ας πούμε. eventually, right after this. Αν τον κάνεις τους Mark κάπως. I feel like the end is going to require a lot of combat. Ότι δεν πάμε μέσα, ρε. He was probably going to tell me, yeah. By the way. Να, είστε. Oh, there he is. Α, έχει κάποια abilities, δηλαδή, αλλά τι κάνουν την abilities. Τώρα, ως τούτη. Okay, this is good. Sorry, pal. Get over here.
Καλόν τούτον, μπορείς να τον τραβήσεις μες Where you can grab them and like pull them into the tall grass. τούτον που είπε ο φίλος. I think that's phenomenal. Uh-oh. You saw nothing. Σύρτου να, που τον το αστερούει ρε μάλλον. Stay right there, sir. Ας τα λαούλα ρε. What is that? I think we can use that as a distraction, huh? Μάλιστα. Αφικό παίζει δάμε. Που να ξέρει όμως ο κόσμος ότι το πραγματικό stealth υπάρχει στο Last of Us 2. Που να ξέρεις εμένα. Τι είναι ο αληθινός stealth. Το πώς δουλεύει η AI των εχθρών και δουλεύουν όλοι μαζί και κινούνται στο ίδιο τόπο και ακούεις κάτι και βγάλει τον άλλον και... Τούτα αλλά ναι, θέλω να δω parkour. Μόνο εγώ είμαι για το parkour. Μόνο. By the way, check this out, guys. Tell me this ain't... Just tell me this ain't cool. Watch this. Wow. Τι κάνει ρε μάλλον. He's kind of a big guy. Μπρος, σειρό. I'm gonna take out the bell just in case. It's probably something I should have done a little bit earlier. Ah, she didn't bell. Okay. So the reason I restarted is because I didn't know what that feature did, but it obviously brought every single guard in the Πόσον area τέλειος είναι ο τρόπος που κινείται to όμως look τούτη. for me, and I wasn't gonna Τούμπες. do all that, bro. Tokube, you're quite naked. Τι. Είσαι τίτσιρος. Calm down. I just want to ask you some questions. Questions, you say? Fine, fine. Να δούμε. Look at the little fox. Is that a little fox? Swapped over to Yasuke. And I feel like this is probably going to be a little bit of a different gameplay style, if you know what I mean. This dude is an absolute monster. And so, Ήρθα. it says we have to search the Μπορεί να είναι shrine. ενδιαφέρον να αλλάσεις με άξιδες σου. And this is Ξέρω πώς να δουλέψει, αλλά... the shrine. This Miko does not carry herself like the others. Okay. Ξέρεις γιατί νιώθω ότι κάπου έχω σε live stream τούτη. Που τα εξηγούν τα features. Παμ, πτυν, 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 πτυν. Να παίξει και πολύ ρόλο το τι είναι να πούς είναι οι άνθρωποι που το παίξαν, τα εντυπώσεις τους. Νομίζω ότι κάποιο live stream για τον game, τέλος πάντων. Yo, he's huge, dude. Εσάς πώς σας φαίνεται τώρα το Shadows? Εντάξει, 20 του Μάρτη να το κρίνουμε όπως πρέπει. Δάμε μαζί, σε live stream. I was hoping you could tell me what this fortune says. Who gave you that? It doesn't belong to you. Δικό μου κόρη. Ω παρέ. Να δούμε κόμπα τώρα με τον παρέ. Πάμε πας τι κελέ. Εντάξει, είναι το πράγμα σπασμένο, είναι το όπλο είναι hack. Wait, should I just shoot her then? Oh my god, I feel so bad. Παίξε ρε combat ρε, παίξε ανθρωπινά ρε, παίξε ρε, δεν μπορούμε. Oh my goodness. Shinobi's orders are a special guest. Not worth it για 70 40 από worth. Τα ακούω. Αλλά εντάξει ρε, δεν μπορείς να πεις το πράγμα χωρίς να... Πρέπει τώρα δούμε, να φκεί και μετά. Να ζουν παραντέρα στο game και ασύον τους βάθος. Ναι, όλα σιωπές. Τα έτσι και κομμάτια που θεωρούμε τώρα, αν δεν το πιάσεις τα σιωπκάζω. Και εμένα φωτσάζει, μην και να σου πω ψέματα. Αλλά πάσου, προσπαθώ να είμαι... Να θέλω να πιστεύω ότι θα είναι καλό. Βασικά ελπίζω να ξέρει η ίδια η Ubisoft ότι πρέπει να φέρουν έναν καλό game. Το γνωρίζουν αυτό το πράγμα.
Σας πέντε τον Κώστο βιωτέ που είναι αυκήτη του Sucker Punch που έκαναν τον Κώστο Τσουσίμα. Ξέρω γιατί δεν είναι καλύτερο. Alright, so we got one right here. It is the young lord. Το που ζει. Okay, fine, fine. Και πιάνει διάφορα... κοφκούνται ξύλα, οκ. Oh, that's cool. You want a piece of this? Το ίδιο, είναι πολλά ίδιο το moveset του όμως. Wow, wow. Είναι πολλά... Πα. Okay, what do we got here? Of course. Θα ας πούμε... Λοιπόν, συγκρίνεται τούτο με... Περίμενε. Με τούτο. Τα πόσο πιο ωραία κάνει connect. Και έχουν και 5 χρόνια διαφορά. Μάντα 5. Περιμένε. Το Τσουσίμα είναι του 18. Σαν του 20 ρε. Είναι του 20. 5 που. Γιατί νιώθαν του 18. Τέλος πάντων. Έχουν 5 χρόνια διαφορά. Πίστευτο. Σχεδόν ακριβώς 5 χρόνια. Ιούλη με Μάρτιν είναι και... Γεια σου Ραφαέλα. Γεια σου. Ασάσιν της καρδιάς μου. Όχι, Hitman της καρδιάς μου. Όχι Ασάσιν. Alright, welcome back, guys. Αλλά ναι. That's when things get a little tricky, you know? Γι' αυτό είναι να το παίξω με την άλλη το παιχνίδι. Με τη stealth. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει missions που να μ' αναγκάζει. Μαλάκα, πού τον επήρε ρε. Εννοείται αλλάντη και της now της άλλης, το movement της, το fight, αλλά strategies πολύ. Μα είναι πιο agile όμως, αν προσέξεις. Τώρα είσαι. Τα αν προσέξεις θα με πως κινείται. Τουλάχιστον λίγο πιο ενδιαφέρον. Come on. Τα έχει τον dodge. Μπαμ. Εγώ ρε μαλακά, είναι διαφορετικά. Όχι πολλά, αλλά έχει τις κλωτσές. Έχει το dodge. Το τετράγωνο που χτυπούν και μου κάνουν είναι το ίδιο. Είναι το super kick insane. Το θέμα είναι να σε αφήκει να παίξεις μαζί της. Ναι, νομίζω έχεις την επιλογή να παίξεις ή με τον έναν ή με τον άλλον. Τι είναι το που τη μια είναι καλό να σου συμπληρώνει και τους πιο χαρακτήρες, αλλά να έχεις και το freedom να παίξεις με όποιον θέλεις. Ναι, και εγώ είναι τούτον που ζητώ. Τα θα είμαι μαζί σου αστούτον. Τα θα θέλω να... Ας πούμε να θέλω να παίξω μόνο με τούτην, να μπορώ. Να μου πει, έτοιμο το μίσο πρέπει να αλλάξεις, πρέπει να γίνεις τόσο μαύρος ο πρίσκας, γιατί έτσι. Όχι, δεν θέλω. Έχει καλό combat fight η κορούδα. Καλή κορούδα. Για ξύλο. Μα την ιστορία νομίζω μπορεί να τη συνδυάζει και που βρέθονται οι χαρακτήρες και την ώρα που βρέθονται να σου λέει
από ό,τι κατάλαβα, τη ώρα που βρέθονται να σου λέει θέλεις να συνεχίσεις με τούτον ή με τούτη. Εγώ έτσι το έπια, έτσι το θυκιάβασα. Τώρα μπορεί να μεν ίσχυει. Ο παρέντε που πατήσα. Μπορεί να είναι πελάρα. Και λαομάρα. Έχουμε καλό νέο. Πάντως, εντάξει, θυκευάζω λίγο τώρα μες στο Twitter κάποια πράγματα. Ξέρω αν μπορώ. Λαλίδαμε Eurogamer biggest shake-up of the series in years. Revamped stealth gameplay. Πού τα πράγματα φαίνονται ενδιαφέρον. Έχουμε να δω αν έχει κανέναν άλλον έτσι. Καμιά άλλη κουβέντα. Που λαλού για το game. The game director tuning, now in your pursuit. Εντάξει, τέλος πάντων, εγώ εκείνο που θωρώ, τουλάχιστον που τον κόσμο που το έπαιξε και λίγο που τη φάση, που τον παλμό της κουβέντας, τέλος πάντων, ενώ ότι υπάρχουν θετικά λόγια γύρω από το παιχνίδι. Τώρα είναι σημεία, είναι σημεία που, ας πούμε, να Παναγία μου ήταν που να παίξουμε, αλλά θωρώ θετικά λόγια. Τώρα, να δείξει. Μπορείς να περάσεις stealth ή full on attack. Ναι, exactly. Τα είχα να σου διά straight up το option of gameplay. Φαίνεται όντως fresh σε κάποια σημεία. Αλλά είπαμε. It will show. Το it will show είναι το να δείξει. Τον Japan style που φκένει φέτος να είναι πάντως κατά όψη μου το Phantom Blade. Α, μάνα μου. Τούτο είναι να δούμε τώρα. Περίμενε. Boys, δέτε τώρα παιχνίδι. Λοιπόν, ακούστε με. Έτσι ειλικρινά, είδε το παιχνίδι θα γαμά. Θα ό,τι πιο άρρωστον. Ή φαίνεται πιο ωραίο από ό,τι actually είναι. Ένα που είναι πιο είναι, ένα άλλο option. Εντάξει. Θα δείτε απλά πώς πολεμά. Επίσης να δω έτσι λίγο context, το παιχνίδι δεν θα είναι Souls, απλά να μην το συγχύζει, δεν είναι Dark Souls τύπου Black Myth Wukong. Είναι combat παιχνίδι με combos, είναι εστιασμένο πας στα combos, δηλαδή τετράγωνο κύκλο, τετράγωνο χ, έτσι στυλ, και τρομερό action. Εδώ και σπάλω ρε άντρε. Μια χορογραφία μα λες. Δεν πήγαινες και δεν χτυπά ακόμα. Εγώ συγχύστε έξω κάτω πως τα κάμνησουν τα πράγματα. Τάχα ή που πατά απλά τετράγωνον και κάνεις για moves και νομίζεις ότι κάνεις κάτι, ή που σπάζουν τα δαχτύκια σου, τάχα, εκεί είναι. Αλλά either way φαίνεται γαμάτον το πράγμα. Άμα δεν το κάνω. Και μετά. Μετά. Ακούστε μουσική.
crazy. Είναι και έτσι choreography, ναι, δεν είναι Souls-like, αλλά πάνε και inspire που τη φροντοτέα. Εντάξει, ναι. Το soft sword φαίνεται άμα. Εντάξει, το ότι είναι inspired from software που Souls πλέον δεν χρειάζεται να το λαλούν. Ενώ σου, obviously, όποιος ξέρει τα games τι είναι, δεν μπορεί να το αρνηθεί. Ούλα είναι Dark Souls. Πάντως ως τώρα το παιχνίδι μου έπαιξα εγώ με το πιο γαμάτο choreography είναι το Wukong. Και άμα λαλώ choreography εννοώ πόσον έλεγχον έχω της κίνησης του χαρακτήρα, πρώτον. Και δεύτερον, πόσον aligned πρέπει να είμαι και με το τι κάνω, αλλά και με το πότε πρέπει να το κάνω. Τούν το παιχνίδι φαίνεται να έχει τσίντο βάθος, αν με ρωτάς εμένα, την άποψη μου. Τούν το παιχνίδι νιώθω δεν θα έχει τσίντο βάθος που απαιτά την απόλυτη ακρίβεια από τον παίχτη. Γιατί μετά θα ήταν Souls-like. Κατάλαβες εννοώ, επίσης έχει easy mode. Άρα νομίζω δεν θα πετά πολύ την ακρίβεια, απλά είναι έναν πολλά εντυπωσιακός ο τρόπος που πολεμάς. Εντζήνων του wow. Που εντάξει, εντζήνουν ουλά παιχνίδια πρέπει να βγάλουν τον κόλο σου για ωραία. Έχει παιχνίδια που απλά διασκεδάζεις. Άπατσε. Κολλήσε μου. Είπα ότι κολλήσε μου. Για να δούμε το τηλέφωνο μας, τι κάνει. Το Final Fantasy Remake Part 3 δεν θα είναι αποκλειστικό στο PlayStation 6. Γιατί? Άντε. Ποιος σου είπε εσέναν ότι δεν το θέλω αποκλειστικό ρε. Με ξέρει να βγει απίστα στο Black Ops 6. Zombies. Να με αναγκάσει να κατεβάσω κοτ πάλετα. Είπως το αγοράσα, Game Pass φυσικά. Σιγά με να αγοράσετε το πράγμα. Zombies, πού είναι τα zombies. All new map, the bomb. The tomb. Α, λογικά αύριο. Ψευτοθυμίζει μου λίγο κάπως God of War fight style, απλά πιο impressive fight. Ναι, κάπως hack and slash, action... Κι αν νόσαι ήταν πολλά άλλες. Ναι, έφυγε η Square Enix και είπαν τέλος τα exclusives. Ναι, τούτον θυμούμαι ότι το είπαν. Αλλά... Άντε ρε μαλάκα, φκάρτω τίμα με εμένα που τόσα χρόνια στηρίζω το πράγμα στο PlayStation. Τουλάχιστον τους πρώτους και 3 μήνες. Αφού και με το Final Fantasy τώρα έτσι έκαμε, ενώ το 7. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά για το show. Πάνε κατουράτε, πιάστε τους καφέδες σας, τα σνακ σας, τα πάντα σας. Απαιτέ. Έφυγαν τα Oscar nominations, by the way. Για όσους ενδιαφέρει. Meet me at the petit. Ήταν να βγουν το Φεβράρι. Μα και εγώ έτσι νομίζα, αλλά νομίζω ευκήγαν. Η μαλαγιά σκέφτομαι είναι να τους βγάλουν Part 3 και το Rebirth. Θα μπορούν να το παίξουν λόγω ότι είναι exclusive console, εντάξει και στο PC, αλλά
Ένας με Xbox λείπει του το remake του Reaper και να παίξει απευθείας στο 3. Να βγάλω συμπάντολ μετά. Ή ώσπου να βγει το 3 να βγάλουν και τα άλλα σίγουρα σε multi-platform. Αφού έχει φήμες ότι το Reaper και το remake να βγει στο Nintendo Switch 2. Εγώ λάλλος να το βγάλω. Που λες... Να το, ένα λεπτό. Ανακοινώθηκαν υποψηφιότητες των Όσκαρ. Ακολουθεί η λίστα, η καλύτερη ταινία. Dune 2 ρε μόνο ρε. Ω, έσβησε η κάμερα. Απατέ. Στέλνεις μου το please. Φίλε μου καλές, το στέλνω αμέσως. Πάει ένα βίντεο, είπα στο... Ενημέρω στον κόσμο. Νομίζω πάει. Επίσης, unboxholics.com κάθε μέρα movie news σοβαρά. Ναι, θυμούμαι. Γι' αυτό μου σου άλλο. Το θυμάμαι. Και που εκείνες που για μένα πρέπει να κάτσω να δω λίγες. Εντάξει, τον πακούτε που πίσω είναι το Developer Direct, αλλά ακόμα... Πώς είναι... 13 λεπτά. Άντε κοντεύκει και το Kingdom Come Deliverance. Άντε φέρτε το επιτέλους. Σε λίγο καιρό να παίξω καινούριο παιχνίδι, να το ζήσω και πεθύμισα. Ποιος στη θάλασσα σε ανανά. Δεν μάλλον έχει τίποτα άλλο να κάνουμε react ή να δούμε. Προτιμώ να είναι gaming related. La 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 la. Να δούμε αν ευκαιρία κάτι. Storyteller, είδαμε το... Και ευκαιρία κάτι άλλο σαν gameplay. Ρατατατά. Αναμένουμε. Πόσα πιστεύεις θα είναι η τιμή του Nintendo Switch 2? Καλή ερώτηση, Ραφαέλ. Θεωρώ είναι να μπάστα που 400 έως 500 ευρώ. Θεωρώ. Τώρα αν έχει κάποιον bundle που θα είχα έναν, ξέρω εγώ, με το νέο Mario ή κάτι, max 400. Ακούω το max 400. Εγώ το max που βάλω είναι 500. Τώρα μπορεί να είναι 350, μπορεί να είναι 450, μπορεί να είναι 400. Σίγουρα θα είναι κάτω από 300. Αν έπαιρνα εδώ έναν save range ήταν άλλο 300 με 500. Θεωρώ ότι κάτω από 300 είναι υπερβολικά φτηνό. Είναι ηλίθια φτηνό. Και θεωρώ πάνω από 500 είναι υπερβολικά ακριβό, αλλά ξαναλέω, ακόμα δεν ξέρουμε 100% τα specs. Ναι, υπάρχουν φήμες. Το 80% ξέρουμε το πουλαλιλός, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Μπορεί 4 του
2 Τετάρτου που να κάνουν συγγνώμη τον direct να αλλάξουν τα πράγματα. Και όμως Μπρο έφυγε PlayStation 5 Pro, εντάξει, 900 ευρώ και πούλησε. Γι' αυτό με μου λάζεις έναν 600 ευρώ OLED να φοητσάσει τον κόσμο. Γεια σου. Γεια σου. Οπα. Νομίζετε να είμαστε μισοί, αλλά είναι πολλά σοβαρή για το πράγμα. Δε τι έγινε. Μόνο το πράγμα. Μαλάκες, παίζει συναγερμός, πας στα τηλέφωνα μας. Για emergency alert. A red warning for wind has been issued. Θα σου έπαιξουν και σένα. Μαλάκες, τι ίσκεται στον κόσμο που ζω. Άφησε το πρόλογο ότι είναι το κοινό που απευθύνεται με πιο family. Ναι, σίγουρα. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά το OLED για τους premium Nintendo παίχτες. Σας πω είναι εγώ να πιάνα το OLED. Λέμε τώρα. Εν έπαιξε. Anyway. Άγιες έπαιξαν τα τηλέφωνα μας Red Alert για τον καιρό. Εντάξει, ενώ σου το ότι μπορεί η κυβέρνηση για αυτόματα να ανοίξει το τηλέφωνο μου και να κάνει Red Alert είναι να πουνιάρω κάτι. Πώς γίνεται το πράγμα? Γιατί γίνεται το πράγμα? You are currently receiving wireless emergency alerts. Would you like to continue seeing? No, δεν θέλω. Δεν θέλω ρε μαλάκα life emergency properties ρε. Τάχα, δεν ξέρω αν θα πεθάνω, να μου στείλει μήνυμα. What the fuck. Έως πάντων, πίσω στο game. Ναι, εκείνο που έλεγα, ενώ ότι αν σου βγάλουν 500 ευρώ το κανονικό και ύστερα το 600 ευρώ OLED, το OLED απευθύνεται όχι στις οικογένειες με μωρά, στους ανθρώπους που είναι hardcore Nintendo fans και θέλουν την ultimate εμπειρία, όπως απευθύνεται το Pro. Δηλαδή ένας normal γονιός, θεωρώ, δεν είμαι με να κρίνω, αλλά θεωρώ, δεν θα πιάει το Pro του 10χρονου γιού του που παίζει Fortnite. Θα είναι ευκάλλει καν νόημα το πράγμα. Εκτός αν γιος που του το πούλησε, περιπέζει τον και θέλει να βγάλει αγιά και λαλεί του ο γιος σου θέλει το PSSR και τα 120 FPS γιατί το ένα kill που πιάνει στο Fortnite και τα πιέθηκιο. Καταλάβα. Σου πω το θέμα είναι ότι ένας που έχει OLED οθόνη πιάνει το κανονικό και παίζει τον dock στην OLED TV του. 100%. Ναι ρε, το OLED, για έλα λεμπελάρες, το OLED, αν δεν έχει κάποιον upgrade στα επεξεργαστή σε τα πράγματα που νομίζω δεν θα έχει, μόλις έπαιξε, μπαμ, κάμε τον disable, δεν χρειάζεται να... δεν χρειάζεται. Anyway, αν το κάνεις το και τέτοιος, απλά χάνει. Ναι μαλάκα και εγώ έχεις απάνω μου ρε, δεν είμαι τώρα με είπα σε αγιά και μόλις τα αγκάγια σας ακούετε έναν σιουγκαστή. Τι! What the fucking shit. Απατέ. Μπορώ. Είπα να έρθω να πω ένα γεια και φεύγω, έχω εξετάσεις. Μάνα μου.
Πάμε έναν good luck στον Κυριακό Νουλή. Thank you Κυριακό μου. Καλές επιτυχίες. Έχεις το. Έχεις το. Δέμε. Χαλαρά. Η ζωή είναι μεγάλη. Ενώ σου... Αν αγχώνεσαι. Αν δεν αγχώνεσαι πάνε γάμα. Αν αγχώνεσαι ξανά πάνε γάμα. Μπράβο γκάγκ. Προσωπικά το Switch το ένα, αλλά όπως Day One έχω τον Docked, εβόλεψε. Και εγώ το handheld παίζω το σε πολλά συγκεκριμένα σημεία. Αν θέλω να παίξω στο κρεβάτι που σπανίως να το πιάω να παίξω, γιατί εντάξει, για τσιμούμε το κρεβάτι. Good luck Κυριακό. Είπα σε κανένα αεροπλάνο ή που ταξιδεύω ας πούμε κάπου. Αλλά θα πω ψέματα αν το handheld του είχε πολλά καλά εργονομικά στα σέρκα που είναι εσύ. Χάγια. Να σε καλά, να σε καλά. Το έχεις, το έχεις. Τι λέει? Ναι. Αν είσαι πιο καλά εργονομικά και ξέρω εγώ και μπορεί να το πιάνει παραπάνω, αλλά docked. Το Portal παραπάνω κλέψα από το Pro. Εν και έχει κλέψες ρε, είναι branding και marketing τούλα τούτα. Εν και κλέφκουσαι, γιατί είναι έρθει ένας να σου πει που χρησιμοποιεί το Portal και αξιοποιεί το όπως πρέπει να το αξιοποιήσει. Να σου πει τα κλέψα ρε, εγώ παίζω PlayStation 5, άμε handheld. Πλέον μπορείς και με το cloud ενώ χρειάζεσαι καν PlayStation. Ή μπορεί να σου πει ένας, γιατί ρε μπρο, εγώ δεν έχω καμιά άλλη κονσόλα, είμαι μόνο PlayStation 5 χρήστης και θέλω την ώρα που να ταξιδεύω 3 ώρες να έχω PlayStation μαζί μου. Να δω 150 ευρώ να πες, δεν μπορώ, δεν καταλάβω. Καταλάβες, έτσι κλέψα. Εγώ λαλώ σου ότι αν το πράγμα ήταν PSP, μόλις το βγάλαν εκεί δεν ήθελαν, εντάξει σίγουρα, αλλά είδες ότι κρίνουμε το τώρα ή το... Εντάξει, μπορεί να είναι λίρες που θυμούμαι εγώ, το 150, αυτό που είπα. Και 230, ναι, οκ. Και όσον αφορά τις τιμές, καταλάβω ότι ακούνται crazy, αλλά έχει πολλά πράγματα που παίζουν. Εν τες δικαιολογώ τις τιμές, απλά καταλάβω τις με το πώς κινείται η βιομηχανία και εν ηλίθιον, I know. Εν ηλίθιον, οι τιμές, αλλά όταν το cost της παραγωγής, να το πω πιο σωστά, το κόστος της παραγωγής αυξάνεται τόσο πολλά επειδή ο χρήστης περιμένει παραπάνω. Ο χρήστης είμαι εγώ και εσύ και ούλοι. Όχι εσύ Ανδρέα, ενώ εσύ που είσαι μέσα στην κάμερα. Εσείς. Εμείς που παίζουμε video games. Ενώ σου αυξάνεται η απέτηση, αυξάνεται το τι καρτεράς, αυξάνεται το κόστος, αυξάνεται η τιμή. Έτσι πάει, είσαι ούλα. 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 Αν τώρα ο κόσμος αποφασίσει να τρώει παραπάνω κούνες, για κάποιον λόγο, σε ένα χρόνο οι κούνες να έχουν 2 ευρώ παραπάνω. Και 3 και 10 και όσα θέλουν, γιατί όσο σηκώνει. Γιατί να αυξηθεί το κόστος και η παραγωγή. Και το κόστος παραγωγής. Και η παραγωγή. Τέλος πάντων, this is not economics, this is gaming. Το PS6 να με μας... Το PS6. Το PS6 θα μας γαμίσει. Εν τα παιχνίδια του PS6 που μας γαμίσει. Το PlayStation 6 θα είναι... Ναι, ακριβώς, supply and demand. Το PlayStation 6 θα είναι ίσως την ίδια τιμή που είναι το PS5, θεωρώ. Άτε ή μεταξύ Pro και PS5, έτσι θεωρώ. Αλλά τα παιχνίδια του είναι 100 ευρώ. Και να με θυμηθείτε, το 100 θα το δείτε στον GTA 6. Με θυμηθείτε. Να είναι και άλλο το εγώ. Έχει άλλους που το λαλούν, αλλά πιστεύω το. Να έρθει να βάλει τον πύχη που πρέπει. Και θα δημιουργηθεί μια νέα γκάμα παιχνιδιών που θα είναι 100 ευρώ παιχνίδια, 70 ευρώ παιχνίδια, 50 ευρώ παιχνίδια, 20 ευρώ παιχνίδια. Θα είναι AAA και Indie. AAA, κάτι άλλο μες στη μέση και ύστερα Indie.
Έτσι, κάνεις satisfy παραπάνω χρήστες, υπάρχουν παραπάνω παιχνίδια, υπάρχει ένας διαχωρισμός μεταξύ των μεγάλων εταιριών όπως τη Sony, της Xbox και ξέρω εγώ, με άλλα studios που δεν μπορούν να κάνουν 80 ευρώ παιχνίδι και μπορούν να κάνουν 50 ευρώ παιχνίδι. Και η Sony να βγάλει κάθε 5 μήνες παιχνίδι. Επειδή καλύφθηκε ο χρήστης που άλλα games στους 5 μήνες, που είναι 50 ευρώ, σε 6 μήνες που να έρθει η Sony να σου πει το Last of Us 3 δάμε, μετά από 6 μήνες, και μετά από 6 μήνες τον God of War, και μετά από 6 μήνες το Spider-Man 3, να σου πει δώσ' με 100 ευρώ. Τέλος πάντων. Τώρα που κάνουμε έναν λέξαρ για το... για τις τιμές του gaming, πάμε στο show. Doom Eternal! Λοιπόν, χαλαρώστε, lay back, πιάστε τους καφές σας, τα νερά σας. Πάμε να δούμε. Developer Direct από την Xbox. All games you're about to see are in development and do not represent the final products. Day 1 on Game Pass. Απάνε να παίξω Day 1 on Game Pass. Doom the Dark Ages. Enjoy the show. Να ξεκινήσει με αίμα. Πώς είναι να ξεκινήσει? Να ξεκινήσει με αίμα. Doom the Dark Ages. Επερχόμενο παιχνίδι της Bethesda. Είχαμε ένα leak για την ημερομηνία, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν ισχύει. Να δούμε τώρα. Ναι. 4 παιχνίδια. Τέσσερα studios. Επίσης είναι να κλείσω και το chat για να δωρούμε πιο σωστά. Έχω σας δάμε όμως. Okay then, oops, sorry. Μάλιστα. Όπα. Όπα του. Team Ninja. Άρα είναι ξεκινάμε Doom. Όπα. こんにちは、超えてくもゲームズチーム忍者の安田文彦です。 Espera. 今日は皆様にチーム忍者が長く大切にしてきたアクションシリーズの新情報を発表。 Περίμενε, τούτο είναι το mystery game που να ανακοινώσουν. 早速ですが、こちらをご覧ください。Να ανακοινώσουν νέο Neo. Several years ago, the Dark Dragon, youngest of the divine dragon gods, wreaked havoc across the world. The plot was ultimately thwarted through the efforts of a sole ninja. However, the Dark Dragon's husk remained, and from this husk fell an endless downpour of cursed rain. Trollaro, είπα εντελώς φλακιά. Tokyo continues its struggle against chaos to this day. Infiltrated the facility. Oh, yeah, surely. Commencing mission. Ninja Gaiden τούτο είναι. My god. Ooh.
Ναι, ναι, ναι. Τρομερό animation στο combat. Τον Μπραφρέ ήταν κάπως κάτι σαν boss fight. Κάποια Nier Automata vibes και αμέμιζε τις μαππούες. Είδα. Ποιος? Εντάξει, φαίνεται άρρωστον το κόμπο. Ναι, ναι, ναι. Ninja Gaiden. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα της Xbox? Τα είχα πελαμώς, μπαμ, Xbox Game, μες στο Game Pass. Να βγει λογικά και σε άλλα platforms όμως. Ninja Gaiden 4. Πολλά σοβαρή κυκλοφορία, θα ξέρετε. Δηλαδή ένας που έχει PlayStation 5 θα πει όχι ρε φίλε, να βγει στο Xbox το... Να πει εντάξει. Ποιος εγώ. Ενώ ο τύπος που έχει Xbox να δει το επόμενο God of War να πει τι κάνω με ζουν, γιατί δεν έχω PlayStation. プラチナゲームズさんのアクションゲームというジャンルにおける実績は言うまでもなく、ベヨネッタやニアオートマタなど素晴らしいアクションタイトルを生み出してこられました。Después iba a Nier Automata vibes. Che, me hacen Nigeria, mere. 新たに皆様にお届けするにあたり、 Questa si fa Nier. より多くの方に新鮮な気持ちでプレイしていただけるよう、新たな世界を新主人公であるもう一人の町人、Fresh World ので冒険するという形で制作することにしました。 Bravo, bravo, bravo. 先ほどご覧いただいた映像の中で竜はやぶさも登場しておりましたが、彼は今回も物語に密接に関わってきます。なぜ悪魔と戦うことになったのか、竜はやぶさが戦う目的は何なのか、本作の物語の中で展開していきます。任務は必ず成し遂げる。邪魔をする。物語は黒竜がもたらした正気の雨によって荒廃した首都東京が舞台となっています。 Lui sono un director, cioè producer. Πολλά ενδιαφέρον το στήσιμο του, στο Τόκιο πιο σκοτεινό, Dark Tokyo, αρέσκει μου. 今作の新主人公であり、はやぶさと対をなすカラス一門に所属するヤクモが首都東京で黒竜を倒し、この世界を晴らすため戦いに身を投じます。 Level design, environmental lead. 忍者ガイデンシリーズで描かれてきたダークでハードな世界観は継承し、そこにさらに危機を感じさせる要素として呪いやJaponesi plagan mo kukkere ma. デザインを取り入れています。 Eni master, eni papayes, eni. 街が呪いの影響を受け、ビルは崩れ、道は歪み、 Τα ピンチに陥れることでしょう。 απλά προσκυνάται οι Ιάπωνες. 舞台となると Δεν ξέρεις κιόλα. とある出来事によって街全体が崩壊し、魔族やヤクモと敵対する勢力がひしめき合う状態になっており、環境全体がプレイヤーに牙を向くように感じられるはずです。前作より立体的に自由度の増した危険に満ちたステージを忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。レールアクション、スイングアクションなどのダイナミックで爽快なシチュエーションを多く追加しました。 これら以外にも様々なシチュエーションやチャレンジ、隠されたアイテムなどを用意しており、ステージが進むごとに上がっていくテンションにも驚いていただけると思います。 Ναι, bomb. Δύο άλλο τσάς. 新しい主人公のヤクモは竜はやぶさに次ぐ新たな町人です。彼にはまだ若さも残っていますが、 カラス一門を背負う天才忍者でもあり、忍者ガイデンシリーズにおける忍者の頂点、竜と肩を並べる次世代の町人たり得る人物としてデザインしています。 Okay, πάρε στοιχεία, dodge. 前に立ちふさがるのは荒れ果てた東京の治安維持組織であり、黒竜の封印を守る竜神島や現世に蔓延する人ならざる者、妖魔。 Φαίνεται να έχει και βάθος στο lore, δεν είναι απλά... Τούτο είναι πολλά, τούτο λάρει πολλά για το game, ξέρετε. Αν έχει βαθύ lore σημαίνει ότι το gameplay ζημιέται τέλεια με την ιστορία και όλα έχουν έναν λόγο ύπαρξης. Δεν είναι απλά παίζω ένα παιχνίδι. Και το διαβάθος και
目にも止まらぬスピードで敵との攻防を繰り広げることができます。さらにヤクモが使える新要素、結節忍術ヌエの型を駆使したダイナミックな攻撃によってこれまでから大きく進化した1対他の戦闘を可能にしました。ヌエの型ではこれまでの忍者ガイデンにはない広範囲かつ一撃必殺の攻撃となっており、多勢に無勢の状態が長く続く戦況を一気に覆すことができます。もちろん1対1の戦闘における比率も健在です。プレイヤー同様、敵もガードや回避をしてくるため緊張感のあるフェアな戦闘を味わうことができます。敵の動きをしっかりと捉えながら一瞬の隙を逃さずに攻撃を仕掛けていくことが重要です。ヌエの型によって忍者ガイデンのアクションの味わいにさらなる進化を感じられるかと思います。特にアクションに関しては手触り、バランス調整など細部にわたり日々議論させていただき、会社の垣根を越えた密なやり取りをさせていただいています。本作の主人公であるヤクモはルーとは一味違うアクションを有していますが、その中でもしっかりと忍者ガイデンらしさを感じていただけると思います。例えばカラス、ヌエ、2つの型があるという点がヤクモの大きな特徴ですが、それらが持つ多彩な性能のアクションを用いて敵や状況ごとに使い分ける攻略の深みや絶技などを絡めた抑揚あるスピーディーな攻防などはもちろんヤクモでも健在です。ヤクモと竜ハヤブサはそれぞれがかなり Εγώ δεν πρέπει να καταλάβω ακόμα είναι έχει δύο χαρακτήρες ξεχωριστούς κι άλλες ή είναι και πιο μέρος της εμπειρίας. ヤクモ、そして竜ハヤブサの双方で飛燕、伊豆直俊などシリーズおなじみのアクションを駆使しつつ新アクションを織り交ぜた新しい忍者ガイデンにご期待ください。忍者ガイデンシリーズに色濃く残っている歯ごたえやグレードの高いアクション体験の継承、さらに我々プラチナゲームズのスピーディーなアクションやダイナミックな演出も取り入れ、進化した正当作品を作り上げるべく総力を挙げて開発を進めております。容赦ない敵とのいかなる攻防にもフェアに戦える手触りをヤクモでも目指しています。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。シリーズファンはもちろんのこと、忍者ガイデンを初めてプレイする方でも存分に楽しめる作品になっておりますので、ぜひ発売をお待ちください。長年にわたってプラチナゲームズさんと共にまさに忍者のように潜んで忍者ガイデン4の開発を進めてきましたが、ついに発表することができて非常に嬉しく思います。2025年秋に本作を皆様にお届けできるのを楽しみにしています。続報にもぜひご期待ください。Άρα από το Σεπτέμβριο και μετά. Οπα. Να μου πείτε tech demo available. Όχι, ναι. さて、本日お伝えしたい発表はそれだけではありません。こちらをご覧ください。Δεν πρέπει να γίνεται. Ξα. Να, όχι. Κι άλλο Ninja Gaiden. Mortal Kombat 1. Όχι. My path leads through the land of the dead. Viene un capture remaster di remake. Go back to hell. All paths before me are cruel and arduous. Our time has come. 忍者
Ninja Gaiden 2のオリジナル版は2008年に Xbox 360で発売し、リメイクと Ninja Gaiden 2表現とハイスピードなバトルを皆様にお楽しみいただいた作品です。Σοβαρό remake. Ninja Gaiden 2 Black ではオリジナル版の表現に Definitive edition of the game. Unreal Engine 5をΚαλά, είναι remake δηλαδή. 大幅に刷新、 Revamp graphics, Ninja Gaiden 2の完全版として開発いたしました。綺麗なグラフィックでお楽しみいただけるのはもちろん、In addition to the リュウハヤブさんに visuals. 加え、綾音、もみじ、レイチェルもプレイブルキャラクターとして登場します。 Αλλά διάφορους χαρακτήρες. そして本作は本日コンソール、PC、そして Xbox Game Pass でこの後すぐ Μες に στο 発 Xbox 売と Game なり Pass ます。 σήμερα. 忍者ガイデンシリーズを長年応援いただいている皆様はもちろんのこと、本日忍者ガイデンを知っていただいて Μαλάκες, Ninja Gaiden 2 έτσι τώρα. Ανοίγω τον Game Pass μου κατεβάζω έτσι. Σοβαρό. チーム忍者創立30周年の節目であり、本日発表させていただいた忍者ガイデン4を含め、2025年は忍者の年、イヤーオブザ忍者となります。ぜひ忍者ガイデンシリーズの展開にご注目ください。本日は Πολλά fast paced game, ναι. Να έχετε έννοια την άλλη εβδομάδα μπορεί να δείτε gameplay που το Ninja Gaiden 2 στο κανάλι. Σε ένα let's play να δούμε τα πρώτα λεπτά τουλάχιστον μαζί. Λοιπόν, να φύγουν τον Doom για το τέλος, ενώ σου... Είμαι σίγουρος τα. Για να δούμε. Hi, and welcome to Compulsion Games here in Montreal, Canada. At our studio, τον we Καναδά care είναι about οι φίλοι. world building, and we treat the setting almost like a character of its own. Ξέρετε πόσο μ' αρέσει και να θωρώ From τα the insights magical του noir παιχνιδιού, contrast πώς to δουλεύει the η ομάδα alternate και history of We Happy Few, τη ζωή. we draw inspiration from the landscape to shape mood, drama, and intrigue. Θα το πώς For South ανθρώποι of κάνουν Midnight, our τα games. third-person action adventure game, Σκεφτούνται the το story and πώς, το characters γιατί. bring a folklore deep south to life. Πολλά φάση είναι This η gave ταινία. us a chance to explore Southern Gothic themes with a dark fantasy twist. So while our protagonist Hazel is at the forefront of our story, it's the macabre elements and larger-than-life creatures that will leave a mark on her journey and growth. It is really picking up Εντάξει, out είναι there. Greek You back subtitles every άρα. day? Mama, this ain't my first hurricane. I know what to do. As long as you didn't forget. This to ain't my flash first and hurricane. batteries. Oh, shit, we got 5 minutes. Let's Έχει λίγο go. stop motion vibe. Don't mumble. Speak on it. I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter. Now, you want to bring this up right now. I'm just saying. Hazel, please. Πολλά We παράξενο. might need some help. Stop motion με While you're out, help actual animation, ξέρω. Ωπα ρε. Ωπα ρε, είπε μάμα. Τούτη εν Hazel τούτη. may start her journey as a typical 19-year-old, but disastrous events will push her into a darkly magical world where she'll learn who she really is and how to tap into weaving, an ancient magical power that redefines her trajectory in life. The land itself chooses Hazel as a weaver. Someone who can see beyond the surface and tap into a deeper reality, the grand tapestry. Weavers can see the fabric binding our world, connecting people, nature, and echoes of the past. Keep those hands to yourself. Hazel can perceive both the mystical strands and stigmas in the world. Through her newfound power, she reweaves these stigmas and mends the afflicted creatures she Έχει encounters. πολλά ενδιαφέρον art direction, δεν θα πω As Hazel ψέματα. discovers her power, the world gradually shifts into the surreal, revealing that creatures from the old folktales actually exist. You up here, my salvation. Προσέξατε Good old catfish. τον τρόπο που παρουσιάζουν οι Ιάπωνες σε ένα παιχνίδι και τον τρόπο που παρουσιάζουν οι Καναδοί ένα παιχνίδι. Τα είναι κάπως και τέρατα, έρχονται πράγματα. Τα μην το πουλάς ρε μπρο. Ο άλλος ήταν κάπως τούτο το παιχνίδι είναι τούτο το πράγμα και να πεθάνετε όλοι και να σφάξετε τεράτα και ναι. Να σου straight to the point. Εντάξει. Her weapons include a spindle, 2 weaving hooks, and a distaff. Her magic abilities manifest with supernatural lace-like patterns, blending the traditional craft with mystical elements.
Hazel engages with the world through a variety of movement abilities. Those abilities also help Hazel progress on a journey. As her journey unfolds, Che endiafero. Hazel will master new weaving abilities, using them to traverse the world, conjure objects, and confront adversaries. Φαίνεται να έχει κάποια Combat is about puzzle, understanding and adapting to platform different στοιχεία. enemy archetypes. Όχι τρελά πράγματα, αλλά φαίνεται The να έχει κάτι. manifestations of corruption Hazel encounters. Μου πάρε. These hates trap Hazel in combat until she unravels them, destroying them in the process. Each Ain't has its own unique moveset, strengths, and weaknesses that you'll need to learn and adapt to. For example, the slug burrows on the ground and unleashes devastating strikes from afar, while the Ravager closes the distance with chilling speed. Hazel can counter these threats with agile melee abilities to execute powerful combos, jump attacks, and charge attacks. But close combat is risky and can backfire because Aints have powerful defensive abilities. Mastering your magical skills becomes the key to gaining the upper hand in combat. Push, pull, and weave are some of the spells at your disposal that give you a tactical advantage during a fight. Advantage. Timing is everything. Pull distant enemies close to start melee combos, push them back to interrupt and stun their attack. Then press the advantage with follow-up strikes. Spells interact uniquely with each enemy type, creating dynamic combat scenarios, especially when facing multiple types of opponents at the same time. Once near death, enemies can be unraveled, breaking their core and setting them free of their corruption. Εντάξει, φαίνεται στιβαρόν το combat, And όχι reducing ψέματα. ability cooldowns. If you play your combos right, you can enhance Hazel's combat readiness and keep on chaining her abilities. Έχει As Hazel combos, progresses έχει in the game, she unlocks new moves and διαφορετικούς improved εχθρούς abilities, που and you will have to χρειάζονται decide which areas διαφορετικές, to prioritize. διαφορετικές The επιθέσεις. upgrades will change how you approach combat, like enhancing area of effect attacks, or refining push and pull skills to improve precision and make them feel more rewarding. The combat system is fast and responsive, built around chaining attacks, landing precise strikes, and unraveling enemies. You mind if I take a look around? You can see every place old Molly terrorized and more. Now for Alrighty, the low matey. price of $1. In Hazel's search for her mother, you'll explore multiple regions, each ruled by a mythical creature with their own Southern Gothic history. You'll gradually uncover the backstories of these beings, once human or animal, who were transformed by tragedy, their secrets waiting to be discovered. As a weaver, Hazel heals these creatures by collecting fragments of haunted memories. We call these echoes, which reveal each creature's past. Hazel must experience these echoes before she can mend them. What kind of person would do that to someone? We design each region to reflect the creature that's been doomed to wander it. From the atmospheric environment to unique music themes composed for each one. While not all encounters lead to direct combat, Hazel will need to face mythical creatures in epic confrontation before she can heal them. Our boss encounters and gameplay sequences also reflects the uniqueness of each creature, with distinct mechanics that center around a specific Ενδιαφέρον, έχει κάποια boss fight. These encounters feature multiple Φαίνεται όμορφο το phases game. that ramp up in complexity. Και να έχει βάθος και ενδιαφέρον, ξέρω, για Xbox παιχνίδι. Cranking the tension alongside the fight. Whether it's two-toed Tom or hugging Molly, each of these larger-than-life creatures is inspired by Southern folklore and lead to climactic battles. We got a long journey ahead. Τα αν South of το πράγμα Midnight unfolds as a hero's journey, and έχει as μια Hazel, you'll travel through a tapestry ωραία of ιστορία, Southern-inspired landscapes. From θα είναι μια πολλά abysmal καλή swamps αλλαγή για το to Xbox. flooded farmlands to the Appalachian peaks. Και In locations our αρκετά, magical south, μάλιστα. decaying buildings reclaimed by nature stand moments away from a hungry Rugal. And as Hazel delves deeper, reality bends ever more toward the fantastical. The history, landscape, and folklore of the American Deep South fill our world, and our team has infused the game with thoughtful details and environmental storytelling, like our bottle trees and haint blue porches, which are said to ward off evil spirits.
The weight of the past emerges as central themes, which you can see through old abandoned buildings and businesses struggling to survive. As you explore, you'll meet locals who stayed behind even in the face of a hurricane. So I'm the last person left here. All those damn haints. This part of the river's filthy with them. Artistically, we're staying true to our moody compulsion signature style. But this time, we're using a handcrafted approach inspired by stop-motion animation, which allows our team to bring a distinct personality and tone into every prop and character. Because this folklore is open to visual interpretation, we embrace the freedom to reimagine these creatures and their stories, to adapt how they look, and to craft our own version of a fantastical Deep South. Και η μουσική ακούγεται ενδιαφέρον, Έχουν το μπραλού Southern folklore. We're lucky to have talent across all our disciplines that collaborate to give South of Midnight such a unique personality. We hope you enjoyed this deep dive into South of Midnight. We're thrilled to announce that the game will launch on April 8th and pre-orders are now available on Xbox and Steam. April 8th. Nice, ρε. 8 Απρίλη, South of Midnight. Game Pass, Xbox και PC. Πάμε στο Clair Obscur τώρα. Φυσικά. Σιγά μας πας στον Doom. Οι ψεύτες παραποτιές. Για να δούμε τον πράγμα τι είναι. Italiano. Bonjour everyone. We are Sunfall Interactive. Et j'ai l'air et tout. Welcome to our manor. Sunfall We are a small Interactive. studio based in Montpellier, France, working on our first game, Clair Obscur, Expedition 33. It's a turn-based RPG Τώρα είναι το set in the πρώτο τους fantasy παιχνίδι. version of late 19th century Belle Epoque France. Here we are. Our grand adventure in game development actually started as a solo passion project. I wanted to create something like the JRPGs with turn-based combat I grew up with and loved, but that fully leveraged the latest tech, refreshed the genre with new features, and took place in a compelling world. I knew I needed help to realize my dream. First, I turned to a programmer I knew would get it. Guillaume and I started trading ideas right away, and that quickly turned into trading files back and forth. Soon, I was creating the first prototypes of the reactive turn-based system, combining real-time offense and defense element, and a cinematic battle camera system. Things really clicked when we tested the first version of those features. We felt we had something both challenging and fun. As Tom and I went back and forth and iterated on game elements, a vision started to come together, and I shared it with an old friend from university. Guillaume and I are both passionate gamers, and when he described the project, I quit my job the following week and joined the team without hesitation. Because I believe that in video games, success always starts with a strong creative vision. And we had that, defined by 3 core elements. A story with great emotional depth, gameplay that innovates Φαίνεται on the πολλά ωραίο το UI and και a το world that is completely original, beautiful and immersive. όντως ο We κόσμος founded φαίνεται Sunfall ενδιαφέρον. Interactive on these tenets. A group of friends with a shared vision and the drive to make something great. This too is your legacy. Core to every great RPG is a compelling story. And Guillaume and I spent 4 years intensively developing and refining ours. And that started with the hook. 67 years ago, a massive slumbering paintress and a monolith appeared with no warning. Once a year, the paintress wakes and paints a number on her monolith, and everyone who has passed that age is erased. Oh, Every year shit. that number ticks down, and everyone dies younger and younger. Expeditions depart to kill the paintress, determined to fight until their final breath, but none have ever returned. Our story follows Expedition 33. Οκ, πολλά σοβαρό το premise. Expeditioners, we honor your dedication. Εμφανίζεται ένας μονόλιθος που γράφει μια ηλικία πάνω, όσοι εν την ηλικία μεθανίσκουν. Και τώρα ακολουθούμε το Expedition 33 που μάσεται να σώσει τον κόσμο από το πράγμα. I'm sorry about earlier.
We wanted our story to feel See, dark facial and animations mature, with suara. adult characters who feel like real people with real experiences. Always missing something that everyone else just gets. The heart of the story is about overcoming an existential threat while struggling with loss and grief. And it's rooted in the characters' relationships, both to each other and to themselves. What are we gonna do, huh? Tell me. What are we gonna do? In a world like this, how does one stay hopeful or make peace with their fate? What duty do we owe to each other or to ourselves? These questions are deeply personal to me, and they permeate the story behind the story. Know that Lumiere fights with you. Tomorrow comes. Expedition 33. The characters all have their own motivations and perspectives. Gustave and Lune are deeply invested in the expedition, even if they fight all the time. To them, the mission is tied not only to their family, it's central to their identity and purpose. Protocol doesn't cover every contingency. You know that. Contrast that with Ciel, whose darkest days have already happened. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. It's something my dad and I used to do. And Maëlle, who cares more about really living her life, not just living longer. Gustav, are you real? Άρα ο καθένας με τις δικές του φιλοσοφίες. Along the way, they meet various colorful NPCs and recruit Monoko, who is a friendly but kinda bloodthirsty philosopher and a fully playable character. He has a really cool battle mechanic where he can turn into the enemies he defeats. What are you doing? Just need the foot. Aha! Hello. Να σου πέτρια μου. He's Spera. very, very old and has seen many expeditions come and go. He is a jest troll, which are a group of playful beings who view battle as a form of meditation. They're fun and sort of τον battle φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. You'll meet Monoko and many other jest trolls across the game. Θέλω να δω πώς κάνεις explore και πώς προχωράς μες στον πράγμα. Who is one of the oldest and lore-wise the most powerful creatures in the verse. Eske is that powerful? He will be your mount and help you travel to secret corners of the world. And if you bring him back his special stones, you can unlock abilities for him to access new areas of the world and find exciting secrets. I'm strong, but I'm not that strong. Everyone has their own reason for joining the expedition, and each of them has their own story arc and resolution that we think players will really connect with. Καλό, okay. In addition to a strong narrative, we had a clear vision for our own take on the genre's core gameplay. Our reactive turn-based system takes the traditional turn-based battle mechanic we love and adds real-time reaction, which gives combat greater intensity and dynamism. During enemy turns, you can negate all damage by dodging or parrying at the right time. Whoa. But balancing turn-based with real-time mechanics took a long time to get right. During initial playtests, turn-based players often found the real-time elements too hard. Some of us are still traumatized by enemies from back then. We've done a lot of rebalancing since, and with a lot of iteration, we ultimately came up with a formula that we're proud of. Players who are good at real-time can take more risks, and others can counterbalance with items and strategies. A big part of that formula lies in the many ways you can customize your character. We spend a lot of time designing each character's unique mechanics and their custom skill trees. Our philosophy is making every type of playstyle viable so that everyone can have fun with how they play the game. Each character has a unique mechanic. Maëlle switches between stances which can ultimately boost defense or power. I personally like to make Maëlle the protector of the group, but I'm pretty much the only one at the studio who plays her that way. Most people play her as a glass cannon with Gustav's complementary skills. The characters can also equip hundreds of passive effects, which in our game are called Lumina. Every character has more than 20 unique skills in the skill tree and hundreds of passive effects. They can gain through Lumina and weapons. Τα πράγματα φαίνονται μου πάρα πολλά. Okay. Needless to say, we can't wait to see how you choose to play and what kinds of build you'll design that we probably never even imagined. Πάντως όσα στα animations, στο combat, ξέρω εγώ, φαίνονται τρομερά.
Μας έδειξαν όμως Our story is set in the French τραβέρση fantasy κάτι. world, and I was really excited to design something unique. Every level has its own color and texture identity. For example, the Gestural Village is an early area in the game where players can enjoy a fun break. We wanted something that feels chaotic, grungy, and toy-like. It's basically a bazaar. Everything's disorganized, chaos everywhere, huts are unsafe, built without much thought. It's a place where anyone could fight you at any point, which is pretty much what the Gestrals are like. The Gestral Village is hidden inside the ancient sanctuary. The ideas here were forest, labyrinth, and sentinels. I designed it as a vibrant place, like an old graveyard of Gestrals, or forgotten wooden toys in a box, with two main colors, red and white. I wanted to make it feel cozy, hidden from danger, with traps and labyrinths in case enemies get in. Same process with the characters. Minoko came in a single concept. I thought of a monkey-like body, white fur with a black and red flat mask. Ναι, πήγαινε ο Πρίσκας, ο προεδράρας, πήγε στο 9 ώρα. We needed a cuddly companion to take us around the world. I thought instantly of a giant inflatable balloon and old Victorian pillows with many intricate motifs. Thanks for the info, We brother. started with the core themes and ideas, and the Hajis, visuals grow organically. γεια σου, bro. Τι γίνεται, From the very start of the project, there was one thing that we absolutely wanted to bring back from older JRPGs. A feature we really loved, but is very rare these days. Να σας πω ότι με φοητσάζει με το πράγμα που θωρώ τώρα. Δεν έδειξαν τίποτε. Α, σε τραβέρσα ήταν να πω. And technically, and it ended up a lot bigger than we expected. You'll definitely need SK's help traveling around. Here we go! We're super happy with the result, though, as there's a lot of side paths and entire hidden levels. If you want to fight the toughest bosses of the game, you will have to explore. Good luck. Okay. Άρα κάπως έτσι κάνουμε explore. Τούν το παιχνίδι φαίνεται ενδιαφέρον, φαίνεται να έχει... να έχουν ένα vision που πίσω και πάθος. Άρα, για να δούμε. Expedition 33 launches on April 24th on Xbox Series X and S and is available day one with Xbox Game Pass. You can already wish the game and follow us for more info. Τώρα τούτοι να βγάλουν... Super excited to invite you into the world of Expedition 33. We are a small, passionate team. It's our debut game. Να βγάλουν το προηγούμενο που είδαμε 4 του Απρίλιο, άλλο 24 του Απρίλιο. Καλό, γιατί όχι. On behalf of everyone at Sunfall, thank you for joining us. Tomorrow comes. Demain viendra. Tomorrow comes. Demain viendra. Demain viendra. Tomorrow comes. Είσαι λέω. Και PS5. Πάμε. Το λοιπόν. Να σοβαρευτούμε. Μπήκαμε στα σοβαρά πραγματάκια. Τελειώνει η φωνή μου πάνω. Τι λέει. Εδώ καπάν. Hello, and welcome to Dallas, Texas, home of id Software, where more than 30 years ago, a small team of game developers helped define and set a course. Πάμε ρε Doom. A lot has changed since then, but our team is as passionate as ever. And the most important values at the core of our games, innovation, craftsmanship, and performance, remain a priority for us to this day. Μπράβο φίλε. As you're about to see, those values are infused in every aspect of this latest installment in the legendary Doom franchise. It is an honor to work on this game, to carry on its tradition of creating all-out, groundbreaking levels of fun. So now, we're excited to share with you a look at our most ambitious game yet. This is Doom the Dark Ages. Πάμε. I was so stupid I mouthed the words. Τώρα τεράστια μεξ, τώρα... Έτσι με ταγιές. Πατέ ρε μαλάκα, τι κάτι, πώς μου το κόφηκε τσάμε ρε. Set in a
Mi parlavano due sì. Hello. Bro, είδαμε αρκετό gameplay και trailer πριν. Θέλεις να πάει πίσω να το δεις. So if you're new to the franchise, then Doom the Dark Ages will be the perfect entry point into the series. And if you're a longtime fan, then you'll be proud to see, in a lot of ways, the feel of the game is really a return to form. So let's break it down, starting with the combat. Μάλιστα. In Doom Eternal, you felt like a fighter jet. In Doom the Dark Ages, you'll be an iron tank. Heavy, strong, but still fast. A grounded combat system with an emphasis on power over the acrobatics of Doom Eternal. And a balance between enemy projectiles and player movement speed that makes strafing to aim viable again, just like in the classic Doom games. But it's not all about nostalgia. Innovation is the goal, always. And so for Doom the Dark Ages, it's an all-new world with new tools and new mechanics to master. Μάλιστα. Let me introduce Νέα you όπλα. to the shield saw. Block. Θωρώ αρκετά πράγματα. Black, θωρώ, οκ. Ναι, το πάρει είναι μπελό. All from one input. It's contextual. Tons of depth on a single button press. Holy shit. Με έναν κουμπί κάνουμε στα ούλα. Stand on its own as a unique experience. So in 2016 we asked you to run and gun. In Doom Eternal it was jump and shoot. Okay. And in Doom the Dark Ages you're gonna stand and fight. Αρέσκει μου τρως που το πασάρουν. Στον Doom Eternal είχε πολύ movement, πετάσσες μου ποδά, τώρα... Παμ, πέρι, ναι! But that's not all. Because if you're gonna stand and fight, then you gotta have something to follow up that opening parry with. How about an iron flail? Or maybe an electrified gauntlet. Bam. Or even a doom spiked mace. That's right, we have 3 melee options that are part of a melee system. All on one input, complete with combos and upgrades. And it's totally awesome. Okay. You can finish off the demons now with an all-new, unsynced, completely in the player's control glory kill system. From any angle, in and out, Φαίνονται λάκκον πεθαμένα τα glory kills όμως. Απλά μπαμ. you'll feel unstoppable, smashing your way through the horde with total freedom. And that seems like a ton, but that's just 2 inputs. We got one more really important button that we haven't talked about yet. Ωραία, αλλά τούτα είναι 2 buttons. Μαλάκα, πόσοι εχθροί εντάμε. That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns. And Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created. Τα glory kills μ' άρεσαν. Να πω την αλήθεια. Θεωρώ ένα κον... Ancient. Brutal torture machines. Εντάξει, ασπίδα γαμά. Butcher. Impale. And shred the minions of hell with. Τώρα αν ξέρω κάποιον dodge, θα μου άρεσκε. Θωρώ νέα enemies, θωρώ χάος γενικών, πολύ παραπάνω εχθροί. Πολύ κακόν, αλλά σαν και το πρώτο trailer που είδαμε, ήμασταν πολλά... Δεν κατάλαβα τι εννοείς, είναι κακόν ή είναι καλό. Ήταν wow το πρώτο trailer. Και τούτον είναι και ένα σιόν το πράγμα τώρα, ενώ σου μεγαλύτερες πίστες, θεωρούμε δαμε πιο μεγάλες περιοχές, διάφορους εχθρούς. Η ασπίδα είναι να τα αλλάξει ούλα. Α, τούτον ήταν πιο ωραίο glory kill. Δεν είναι που κάνουμε με την ασπίδα ρε μάλλον. Πίδα. Wow. Μπορείς να παίξουν πολλά με την ασπίδα, με το parry, με τον dodge. Πολύ ξύλο, ναι. Όντως πολύ ξύλο. Μπαμ. Άρα το πράσινο κάνεις... Σύρνεις το πίσω. Μπορείς αλλάσεις όπλα. Μάλακα, σίγια πράγματα. We've made our combat more approachable and flexible than ever before, with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune the speed and challenge of the game to whatever fits them best. Ναι, ναι, αγείς που φοβούνται και κολώνουν.
or speed them up. Ποιος που κολώνουν και... Speed the fucking shit up, yeah. Οπα. Οπα. You've been waiting for 2 games now to get in and pilot your very own 30-story atlas, which is amazing. Oh my god. It's the size of a building. It's powerful. And you can beat giant Titan-sized demons to death with your gauntlet. Τι εντούν το πράγμα. And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon. Neither of these are one-and-done features either. They have a full suite of abilities and even mini-bosses. The spectacle is power fantasy is unlike anything we've made it in. And the combat systems behind these features are deep and tons of fun. And as cool as all that is, we know that fans of single-player action games expect more than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom: The Dark Ages. Πάμε, exploration. Your Τάισμε. hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, πόσο με and worlds ψήνει beyond. το setting. And through exploration, Του you'll το be medieval unlocking new abilities πράγμα. and godlike powers every step of the way. Now armed with your trusty shield saw, you're gonna cut Τι εννοείς εν καινούργια additions. Διευκρινίστε ερώτησες σου. and smash your way through environments. Έχει πολλά καινούργια additions. Η ασπίδα είναι καινούργια, ο τρόπος που πολεμάς είναι αρκετά καινούργιος. Το ότι είναι τόσο μεγάλα οι περιοχές. Closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom: The Dark Ages. Ωραία, πάμε. In this level, you will meet the enemy at the gates and save a city from certain destruction. Εξήγει άλλο Space Marines vibes. Battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way to engage with as you see fit, with any gun you choose. Α, θωρείς πως ανοιχτές είναι οι περιοχές. Explore what Δεν is είδαμε the πόσο largest μεγάλο είναι. play space ever in a Doom game. Τα robots, ναι. Τα mechs και τα πράγματα είναι καινούργιο πράγμα. And dungeon-like mines in search of vital resources. Οκ. You control the pace of the game. Where you go, who you fight, and the objectives you pursue. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Αρέσκει μου, έχει exploration ωραίο. Βαθύ. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates because the battle isn't over yet. Να μόνο το βράδυ. Αλλά κα μουσικάρες, πελές. And the soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning team at Finishing Move, providing you with a metal soundscape that's loaded with guitars, Δεν είναι. medieval vibes, and Αλλά pure εντάξει. adrenaline. Εν μπορείς να κάνεις, να το πάρεις Extending λάθος. the legend of the Απλά Slayer πρέπει with every να, mission you complete. να κάνουν στάτη τον Big Corton και είμαστε εντάξει. The story of Doom: The Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of Αλλά the ακούω show. πελές Your μουσικές. power is coveted by your enemies Και and cinematics withheld είναι from άρρωστοι. your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out. It's a Holy new shit. story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex and into the cutscenes, featuring new characters, Bravo. allies, and powerful new villains. And for returning players, it leads directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend. Τέλεια. Συνδέεται μετά από τον Dark Ages έρχεται τον Doom του 2016 που είναι πολύ ενδιαφέρον. We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made. The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make. Nice. And make something that's good enough to become the best game id has ever made. But that is for you to decide. When Doom: The Dark Ages releases, Οπα. Πότε? Πότε είναι κατάλαβα τι πότε είπατε. 15 του Μάη. Πάμε. Doom: The Dark Ages. Fucking hyped. Έπος.
15 του Μάη. Mark your calendars, κυρίες και κύριοι. It's coming. Can I move? You will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. All of Hazel's powers are designed around textile crafting and spinning wheels. The combat system is built around chaining attacks and unraveling enemies. Our reactive turn-based system Ma has lista. action, which gives combat greater intensity. Intensity. 忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。Το λοιπόν, το σημερινό show της Xbox ήταν φοβερό. Ήταν όντως φοβερό. Ninja Gaiden 4 μαζί με το remake του 2, Doom, The Dark Ages, Clair Obscur 33, και το άλλο που ένθιμε το όνομα του που εντούν που θεωρείται τώρα, αλλά φαίνεται πολλά ενδιαφέρον. Πολλά δυνατό show, πολλά καλά games, ούλα στο Game Pass Day 1, ακούγεται too good to be true, αλλά ισχύει, μαζί με το Ninja Gaiden 2 σήμερα. Ναι, μπράβο στην Xbox, I guess, για αυτό το πράγμα. Ενδιαφέρον. Για να δούμε αν όντως... South of Midnight. Αν όντως αξίζουν τα games. Interesting. Interesting. Wow. Το λοιπόν Rengang. Έρχεται και State of Play από ό,τι ακούεται. Ναι. Κάτι ακούσα και εγώ για State of Play. Δεν ξέρω αν θα γίνει. Αλλά... πολύ πιθανόν. Αλλά όπως και να έχει, δάμε θα είμαστε φυσικότατα να το καλύψουμε. Λοιπόν, δεν είχα πλάνο ότι άλλη Τετάρτη να κάνω live, αλλά πολλά πιθανόν να δούμε να παίξουμε το Ninja Gaiden 2 live έτσι και 3 ώρες. Γιατί εντάξει την Παρασκευή είναι το σοβαρό το live. Θα βάλω ούτε κάποια ανακοίνωση στο Instagram κάτι, απλά να ανοίξω live σε απογευματάκι μας. Αυτά θέλω να πιστεύω για σήμερα. Είχαμε το Ninja Gaiden 2 που κυκλοφόρησε, το Ninja Gaiden 4 που ανακοινώθηκε, South of Midnight, Clair Obscur 33, Expedition 3 και Doom The Dark Ages. Εντάξει ήταν σοβαρό. Τον Doom άρεσε μου πολλά. Λίγο, λαλό σας, τέτοια λίγο απογοητευμένος που ήταν Glory Kills. Λίγο. Ναι, βάλαν τώρα, είπε μου το engine που γράψε πριν και ο Τάσος. Probably να το δω, δεν ξέρω αν θα το δω τώρα, αλλά σίγουρα να το δω, τουλάχιστον αύριο. Gameplay season. Ναι. Αυτά Rengang. Έτσι θα το κρατήσουμε 2 ώρων σωστόν. Να έχετε μια όμορφη νύχτα. Σας περιμένω αύριο η ώρα 8:30. Θα παίξουμε ένα πολλά ωραίο ατμοσφαιρικό παιχνίδι. Λίγο horror. Έτσι με κλειστά φώτα, να μπούμε σε ωραίο vibe. Γι' αυτό κοπιάστε δαμε με την παρέα, την ωραία. Και ναι, σας θέλω οπωσδήποτε next week. Θα διαλέξετε μια Παρασκευή, ελάτε την επόμενη. Αυτά. Εγώ ευχαριστώ για την παρέα, το support, τις κουβέντες. Αρέσκει μου αν κάνουμε έτσι lives. Είμαι και εγώ πιο χαλαρός, θα εμπέζω, συζητούμε παραπάνω. I like it. So, ναι. Αυτά. Θα τα πούμε αύριο 8:30. Θα σας αγαπώ. Γεια σου Κατσί μου, γεια σου Ανδρέα μου, γεια σου Τασάρε μου. Πέτρια Ραφαέλα ακόμα θεωρείτε hello. See you tomorrow. Bye gang.